Saagu su nimeks leiger, sa hoia ja kaitse meremehi, hiidlasi, austa külalisi ja kõiki, kes sinuga sõidavad. Ole merel tugev ja tubli ja vett ka meresse. Ole leigriks! Meil oli plaanis, et 1. oktoobrist sõidavad Hiiumaa mandri ja Saaremaa mandri vahel neli uut parvlaeva. Nüüd enam jõule saab tegelikult liinile esimene parvlaev. Leiger hakkab sõitma Hiiumaa ja mandri vahel ja sellel aastal peaks jõudma veel üks laev Eestisse. Nii et need on kaua oodatud laevad, aga arvestades seda, et nad jäävad aastateks Eesti sõitjaid, Eesti külalisi teenindama, siis pigem oli õige oodata nii kaua, et need laevad vastavad kõigile tehnilistele tingimustele, mitte kiirustada. Ja täna tähistamegi siis uue laeva Eesti lipu alla tulemist. Ma väga loodan, et uus laev Leiger, parvlaev parandab seda kvaliteeti, mis on Eest, mandri ja muhuma, mandri ja Iioma vahel ja sõites ise kuus vähemalt korra mandri ja Iioma vahel. Ma tean väga hästi, kui oluline on parem kvaliteet, kus inimesed mahuvad istuma ja kindlasti see parvlaev oli väga oodatud, nii et jõudu parvlaeva meeskonnale ja kindlasti jääme ootama järgmise laevuga.